Ben pankreasım. Midenin arkasında, omurganın önünde saklanırım. O kadar derindeyim ki başım belaya girse bile sesimi duyurmam çok zor. Ben de sessizce büyüyen davetsiz misafirim. Sen beni fark edene kadar iş işten geçmiş olabilir. Hayır, bu doğru olamaz. Pankreası duydum. Ona sessiz katil diyorlar ama aslında fısıldıyor. Sadece biz o fısıltıyı duymayı bilmiyoruz. Bugün o sesi nasıl duyacağını, tanıyı, tedaviyi ve eğer bu yola girdiysen elinde tutman gereken haritayı konuşacağız. Neden biliyor musun? Çünkü erken farkındalık bu savaşta en güçlü silahın olacak. Merhaba, ben iç hastalıkları ve tıbbi onkoloji uzmanı Doktor Serhat Demirel. Bugün konumuz biraz ağır ama bir o kadar da hayati. Pankreas kanseri, polikliniğe gelen hastalarımın en çok korktuğu, internette okuyunca moralin en çok bozulduğu kanser türü. Ama panik yapmaya gerek yok. Bilgi korkuyu yener. Bugün sana tıbbi terimlere boğulmuş bir ders anlatmayacağım. Yeni tanı almış bir hastaysan ya da bir yakın bu süreçten geçiyorsa bu video senin yol haritan olacak. Gel bu karmaşık süreci sadeleştirelim ve önünü görebileceğin bir rehber haline getirelim. Öncelikle şu sinsi kelimesini bir açalım. Pankreas neden bu kadar geç belirti verir? Gel sana bir mekanizmayı anlatayım. Pankreasın yeri çok stratejik ama bir o kadar da gizli. Karın boşluğunun en arkasında, yani rektoperiton dediğimiz bölgede. Önünde mide ve bağırsaklar var. Yani elini karnına koyduğunda pankreası hissetmen imkansız. Tümör pankreasın baş kısmında, yani safra yolunun hemen çıkışında olursa kötünün iyisi diyelim, biraz şanslısın. Çünkü tümör henüz küçükken safra yolunu tıkar. Sonuç ne mi olur? Gözlerini sararır. İdrar rengin çay gibi koyulaşır. Dışkı rengin cam macunu gibi açılır. Bu tıkanma sarıldırır ve bizi erkenden doktora götürür. Ama eğer tümör pankreasın gövdesinde veya kuyruğundaysa işte orada işler karışıyor. Orada tümör büyür, hatta damarlara sarılır. Arkadaki sinir ağlarına baskı yapar. İşte o zaman neyse dersin, uşak tarzında sırta vuran inatçı bir ağrı. Hastalar genelde bu belirtiyi bel fıtığı sanıp fizik tedaviye giderler. Ama ağrı geçmez. Özellikle geceleri artar ve öne eğilince biraz hafifler. Peki başka ne olur? İstemsiz kilo kaybı olur. Diyet yapmıyorsun ama hızla eriyorsun. Çünkü tümör senin enerjini çalıyor. Ve pankreas sindirim enzimlerini üretemediği için yediklerini sindiremiyorsun. Ani şeker hastalığı. Ailende diyabeti yok. Kilon normal. Ama bir anda şekerin 300-400 çıkmaya başlıyor. İşte bu çok kritik bir alarm. 50 yaşından sonra aniden ortaya çıkan diyabet pankreasın bir imdat çığlığı olabilir. Özetle gözlerde sarılık, sırta vuran geçmeyen ağrı, açıklanamayan kilo kaybı ve yeni başlayan diyabetin varsa sende ve yakınlarında bu belirtilerden hangisi var? Yorumlara yaz çünkü bu belirtileri birleştirmek hayat kurtarır. Diyelim ki şüphelendik. Doktora gittin. Hocam bir ultrasonla baksanız dedim. Maalesef ultrason pankreası görmek için iyi bir araç değil. Çünkü bağırsak gazları görüntüyü bozar. Bize daha keskin gözler lazım. Burada altın standart pankreas protokolüyle çekilmiş bir bilgisayarlı tomografi. Normal bir tomografi de değil. Damardan ilaç verilerek pankreasın ve o etrafındaki hayati damarların net görüntülendiği özel bir çekim olacak. Bu bize şunu söylüyor. Bu tümör damarları sarmış mı? Ameliyatla çıkarılabilir mi? Bazen tomografi de yetmez. Özellikle karaciğerde milimetrik sıçramalar yani metastazlar var mı diye merak edersek MR devreye girer. Peki tanı kesinleşti mi? Hayır. Bize patolojik kanıt lazım. Yani o kitleden parça almalıyız. Eskiden dışarıdan iğneyle girilirdi ama artık çok daha şık bir yöntemimiz var. Endoskopik ultrason. Tıpkı endoskopi gibi olur. Ağızdan girilir, midenin içinden pankreasa ulaşılır. O kitleden iğneyle biyopsi alınır. Hem çok güvenli hem de tanıyı %100'e yakın doğrulukla koymamızı sağlıyor. Burada sık sorulan bir soruya da cevap vereyim. Hocam biyopsi yaptırsam kanser yayılır mı? Kocaman bir hayır. Bu bir şehir efsanesi. Biyopsi yaptırmazsak neyle savaştığımızı bilemeyiz. Akıllı ilaçları seçemeyiz. O yüzden biyopsiden korkma. Tanıyı koyduk. Şimdi masaya tedavi seçeneklerini yatıralım. Pankreas kanserinde tedavi belirleyen tek bir soru vardır. Bu tümör ameliyatla çıkarılabilir mi? Eğer tümör damarlara dokunmamışsa ve başka organlara sıçramamışsa şanslı gruptayız. Burada cerrahi devreye girer. Eğer tümör pankreasın başındaysa meşhur Whipple ameliyatı yapılır. Bu ameliyat genel cerrahinin en büyük ve en karmaşık ameliyatlarından biridir. Pankreasın başı, midenin bir kısmı, 12 parmak bağırsağı kesesi çıkarılır. Sonra sistem yeniden birbirine bağlanır. Zor bir ameliyattır. İyileşme süreci zaman alır ama tam iyileşme şansı için de en büyük bilet budur. Eğer tümör kuyruk kısmındaysa ameliyat biraz daha kolaydır. Pankreasın kuyruğu ve dalak alınır. Ama dur, hemen ameliyat masasına yatırmıyoruz. Bazen de tümör sınırda rezektabl dediğimiz yani damarlara teğet geçtiği durumdadır. İşte o zaman ne yapıyoruz? Önce kemoterapi verip tümörü küçültüyoruz. Damarlardan uzaklaştırıyoruz kitleyi. Sonra ameliyata alıyoruz. Buna ameliyat öncesi yani neoadjuvant tedavi diyoruz. Yani önce vur sonra çıkar. Peki tümör ameliyata uygun değilse veya başka organlara sıçramışsa ya da ameliyat olduğun koruyucu tedavi alman gerek. İşte burada biz tıbbi onkologlar devreye giriyoruz. Pankreas kanseri tedavisinde son yıllarda elimiz çok güçlendi. Eskiden tek bir ilaç vardı, gemcitabin. Onu verip beklerdik. Şimdi folfirinox, gemcitabin, nab-paclitaxel gibi çoklu güçlü silahlarımız var. Bunlar ağır toplarımız. Evet, biraz yorucu olabilirler, yan etkileri olabilir ama tümörü baskılamada çok etkililer. Ama asıl heyecan verici olan ne biliyor musunuz? Akıllı ilaçlar ve immünoterapi. Eskiden pankreas kanserinde genetik testlere çok bakmazdık. Ama artık rehberler değişti. Her metastatik pankreas kanseri hastasına mutlaka genetik test, NGS testi dediğimiz testi yaptırıyoruz. Peki neden yaptırıyoruz? Birincisi BRCA mutasyonunu öğrenmek için. Eğer sende şu
Angelina Jolie geni olarak bilinen BRCA mutasyonu varsa ki pankreas kanserlerinin %5-7'sinde vardır. Platin bazlı kemoterapiler hem bu hasta grubunda çok daha işe yarıyor. Üstüne bazı akıllı ilaçlarla bu bakım tedavisini devam ettirebiliyoruz. İkincisi, eğer tümöründe MSI yüksekse immünoterapiler çok etkili olabiliyor. Bağışıklık sistemi gidip kanseri tanıyor ve onunla savaşmaya başlıyor. KRAS mutasyonları, NTRK gibi diğer NGS panelinde gördüğümüz mutasyonlar. Bunlarda da bir mutasyon varsa yine ona uygun akıllı ilaçlar verebiliyoruz. Yani eskiden pankreas kanserisinin yapacak bir şey yok denilen devirler kapandı. Hangi mutasyonun var, hangi silahı kullanalım devrindeyiz. Şimdi derin bir nefes al. Yeni tanı aldıysan veya yakınını aldıysa kafan çok karışık biliyorum. Gel sana adım adım ne yapman gerektiğini özetleyeyim. Bu senin acil durum çantan olsun. Birincisi panik yapma. Bir ekip olmalı. Pankreas kanseri tek bir doktorun yönetebileceği bir iş değil. Genel cerrahi, medikal onkolog, radyolog, gastroenterologdan oluşan bir konseye gerekir mutlaka. İkincisi biyopsi ve genetik test. Biyopsini yaptır ve doktorundan mutlaka genetik profilleme hakkında bilgi al. BRCA genine batırmak senin ve ailenin kaderini değiştirebilir. Üçüncüsü beslenme ve enzim desteği. Pankreas hastası zayıflar. Çünkü sindirim enzimi üretemez. Yemekle birlikte pankreas enzimi takviyesi almak hayati önem taşır. Bunu doktoruna sor. Yediğin yarasın ki kemoterapiye gücün olsun. Dördüncüsü ağrı yönetimi. Ağrı çekmek kaderin değil. Çölyak blokaj denilen sinir blokajları veya modern ağrı kesicilerle konforun sağlanabilir. Ağrısız hasta kanserle daha iyi savaşır. Pankreas kanseri zorlu bir rakip. Bunu inkar etmiyoruz. Ama biz de elimiz kolumuz bağlı oturmuyoruz. Bilim her gün yeni bir kapı aralıyor. Senin yapman gereken doğru bilgiyle donanmak, doğru ekibi bulmak ve mücadeleyi bırakmamak. Unutma, her hasta istatistiklerden bağımsız kendine özel bir hikayedir. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin. Özellikle de o bel ağrısını geçiştiren arkadaşına gönder. Belki bir hayat kurtarırsın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.